بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نشوفوا cours تاع histologie تاع الدكتور بوداني، نعاودوه نشرحوه بعقل. على بالي بلي شرحو مليح، بصح حنا نعاودوه. le tissu musculaire، دوكا ما نقعدش كل كلمة نشرحها بالعربية، بديتو شوية تفهموا الكلام هذا. le tissu musculaire، النسيج العضلي. introduction، propriétés physiologiques. هاد la propriété physiologique تاع هذا ال tissu musculaire، la contractibilité، جاية من الاخر تاع contractile. contractile معناتها ينقبض وينبسط وكاع. assurée par les cellules musculaires. les cellules musculaires يسموهم myocytes. les cellules musculaires يسموهم myocytes. ثاني assurée هاد la contractilité assurée par les cellules musculaires اللي متكونين من myocytes و les fibres musculaires. myocytes هي الخلايا في حد ذاتها، و les fibres musculaires هما اللي يجبدوا الى اخره وكاع. la cellule، الخلية هذه، caractérisée par la présence de myofibrilles، تابعين ال fibres هادو، les fibres myofibrilles، myo parce que myocyte ولا myo بال muscle، myocyte هما les muscles. myofibrilles، fibrilles جاية بال fibrille، حاجة صغيرة. dans le cytoplasme، caractérisée par la présence de myofibrilles وين؟ في le cytoplasme، composé de myofilaments. هاد les myofibrilles composés par quoi؟ myofilaments. myofilaments. يسمى كي نجبدو واحد ونديرو له grossissement لهنايا نصيبوه هكا داير مكون من les microfilaments، هما actine myosine. رانا شفناهم في فيديو ذاك النهار كيما وريت لكم في la vidéo هذيك، l'actine يجبد ال myosine وهي يتحرك الحالة. Trois types de tissu musculaire. هذه نقطة مهمة اللي قادر نعطيها لكم ولازم تحفظوها. عندنا trois types de tissu musculaire. tissu musculaire strié، بالعربية كيسموها كاين العضلات tissu musculaire cardiaque، tissu musculaire lisse. lisse الملساء ولا involontaire، involontaire غير إرادية. striée عندها اسم بالعربية، العضلات نسيتها. les tissus musculaires striés فيها les rhabdomyocytes ولا يسموهم les rhabdomyocytes، هاي assurent la contraction volontaire. Les cellules du système nerveux central ولا innervées par le système nerveux central، هذه innervées normalement، innervées par le système nerveux central. Les tissus musculaires cardiaques هذه ولا les cardiomyocytes، يسموهم ثاني les cardiomyocytes. و les tissus musculaires lisses يسموهم les léiomyocytes. La contraction تاعها تكون involontaire، غير اراديه، و innervée par le système nerveux végétatif ولا autonome. شفناها في le système nerveux، كاين système nerveux végétatif ولا autonome. هادو منهم يقدر يدير لكم des QCM، من يدير لكم وحده يقول لكم le tissu musculaire strié innervé par le système nerveux végétatif، غلطه. يقول لكم le tissu musculaire lisse sont des léiomyocytes، عندهم une contraction involontaire و innervés par le SNC. يجيب لك زوج صحاحه، من بعد تالي يديرها لك غلطه، انت تحسب صحيحه ومن بعد ترد دير juste. عسوا رواحكم من لهنا. نبداو دوكا، قلنا راه عندنا trois types، راني حطيتهم لكم من لهنا. درك نبداو بهذه، نبداو بال tissu musculaire strié ولا squelettique، يسموهم ثاني squelettique. squelettique علاه؟ en rapport avec le squelette، squelette humain. كيما كنتو تشوفوا squelette كيما هكذا par exemple، هاد les muscles اللي يجوا كاع مع squelette مع العظم هما les muscles اللي نتحكموا فيهم اراديا. الرقبة تاعك تبغي دير لها flexion، تبغي دير لها extension، تبغي دير لها inclinaison latérale، inclinaison médiale. ال bras تاعك دير له flexion، extension، abduction كيما تحب. منا هذو كاع، حتى ظهرك تقدر دير له les mouvements كيما تحب، فهمت؟ حتى les muscles تاع la face، les muscles تاع la face، تقدر هكا تضحك، تقدر تبكي، تقدر تهدر. هذو كاع sont des muscles striés squelettiques. هذيك يتبعوا squelette، يتبعوا squelette، هذيك نسموه muscles striés squelettiques. Le tissu musculaire strié squelettique هما نفسهم les muscles locomoteurs. شنو معناتها locomoteur؟ انا شفناها من قبل كاع تاع l'appareil locomoteur اللي il permet le mouvement ولا la stabilité تاع le corps، innervé par le système nerveux volontaire. Système nerveux volontaire هنا شفناها central. Volontaire لهنا العكس involontaire اللي هو système nerveux végétatif ولا autonome. Intervient dans le maintien de la posture et le mouvement. هذه اللي كنت نقولها لكم دوكا. هذه شفناها من فوق، مادام فيها les muscles locomoteurs يخلوا le maintien تاع ال corps، يخلوا la posture تاع ال corps، معناتها كي راني واقف بلا ما نطيح، بلا ما نميل، هذا هو la posture. Et le mouvement، نحب نمشي، نحب نجري، نحب نقعد. Constituée principalement de fibres multinucléées. La constitution تاعها نكتبوها لهنايا، constitution تاعها constituée principalement de fibres multinucléées. Fibres multinucléées معناتها فيهم les nucléoles ولا فيهم les noyaux. تصيب les fibres هكا وتصيب في وسطهم noyau هكا دايره، ومن بعد كاينه ثاني تسميها ميشيل واحدة اخرى وتصيب وحدها noyau هكا، من بعد ثاني تسميها هكا، مخدومين striés، على ديك هكا اسمهم striés. Il doit son nom aux striations transversales au niveau du cytoplasme. هاد il doit son nom، وقيل le nom تاعها، قال لك les fibres هادو multinucléées على حسب كيما رسمتها لكم هنا، aux striations، striations كيما قلت لي اشريطه كيما هكا، striations transversales. Transversales شنو معناتها؟ العكس تاع horizontale، هكا شغل رايحه. فوقيه. رايحة transversale هي افقيه. العكس تاع verticale. ايه. يسمى يروحوا هكا، يروحوا هكا، ميش لحدها هكا، transversales au niveau du cytoplasme. هادو les noyaux تاعها، les fibres multinucléées يكونوا هكا دايرين، ودوك نشوفوهم في الاخر. Striations transversales، هذه لازم توري les photos في التليفون parce que هذه ماهيش تبان. اعطيني كي photo tissu musculaire strié، نوريكم la structure تاعها exactement كيفاش عامله. شوف، هذه هي، شوف جايين كيفاش قلنا؟ Transversales. Transversales، هاي ما رايحين كاع هكا. هادو هما les muscles، كي دير coupe، كي تكوبي وتشوف au microscope optique تشوفهم هكا. هذه هي معناتها striés، جايين وحده هكا فوق وحده، بالعربية والله ماني عارف كيفاش، و les noyaux تصيبهم لداخل. هذه هي ال muscle strié، striations transversales. ها هم هذه في الحق schéma، هذه هنايا تبان خير. Structure تاعها من الداخل قلنا سما لهنا constitution، نزيدو structure. Structure: le muscle est composé de faisceaux de cellules musculaires. Faisceaux هما حزم، حزم تاع les cellules musculaires. كي نديرو لهنا، ها هو شوفوا لهنا كي دار grossissement حتى تجي cellule musculaire، ها كيفاش دايره، والداخل فيها هذه cellule musculaire وحده، والداخل فيها يجو des myofibrilles. هذه هي، شوف ال myofibrilles، مجموعة من ال myofibrilles يعطيك cellule musculaire، مجموعة من les cellules musculaires يعطيك faisceau de cellules musculaires، حزمه تاع les cellules musculaires، حزمه تاع les cellules musculaires واش تعطي لك؟ تعطيك muscle. نعاودو، myofibrilles حزمه منه يعطيك cellule musculaire ولا fibre musculaire isolée واحد، ومن بعد كاين ها هم les noyaux تشوفوا فيهم كي جايين transversalement، ومن بعد مجموعة من les fibres musculaires يعطي لك faisceau de fibres musculaires، ومجموعة من les faisceaux يعطي لك muscle. هذيك العضلة حتى اللحم كي يطيب كون تشوفوا كي تقسموه تقدروا حتى بالفتاته وحده، تجبد بال fibre، تجبد بال faisceau تاع les fibres اللحم، surtout كي يكون اللحم واسمو اللحم مكونجلي كيما تاع la Cité، تصيبو هكاك تجبد فيه بالواحد. Structure: les muscles striés sont دوكا رانا في ال structure، نعاودو فيها. Les muscles striés sont formés de cellules musculaires juxtaposées. Juxtaposées معناتها متموضعه، حذا هذه حذا هذه، juxtaposées parallèlement. Parallèlement معناتها بالتوازي. Organisées en faisceaux. ها هم من les faisceaux، بلا ما نرسم لكم لهنايا، ها هم من des cellules musculaires juxtaposées parallèlement organisées en faisceaux. هذه حزمه، مجموعة من les faisceaux يعطيك muscle. Le muscle est entouré، داير به، de tissu، est entouré de tissu conjonctif vasculaire. Le muscle شتي الحاجة اللي تاسيري له، شكون تعطي له la nutrition، شكون تعطي له ياكل، شكون تلحق له المغذيات وكاع، واحد ال tissu اسمها tissu conjonctif دايرة به، تحيط به، vasculaire معناتها فيها les vaisseaux. هذا l'entourage، هذا ال couverture تاعها يسموه épimysium، épimysium ولا mysium، épimysium ولا épimysium، d'où partent des travées conjonctives. منه يخرج واحد les travées ولا الحزم كيما هكا conjonctives. Formant le périmysium. هذا l'épimysium، l'épi، épi شغل، شوف لهنا périmysium، هذا péri معناتها جاي في la périphérique. كيما كتب حاجة péri معناتها جاية من la péri، منو يخرجوا هاد l'endo ولا l'épimy. هنا موش رسمه لك ال schéma، او رسم لك غير endomysium. هنا موش رسمه، ما تبانش مليح. Qui divise les muscles en faisceaux. هذا l'épimysium داير épi ثاني، épi جاي على برا، épi جاي على برا، وال péri هنا والله مو محاكمينهم مليح. بصح هذه الحزمه كي يدوروا بيها واحد les tissus conjonctifs، هي اللي تقسمهم منا les fibres musculaires، qui divise les muscles en faisceaux، هي اللي تقسمهم منا الحزم، فهمتني؟ هاي وين كنت تشوف هذه كي تنحو هذه الجلده، هذه هي ال tissu conjonctif، وهي تعطي لداخل، يدخلوا واحد les fibres واحد اخرين جدد، واحد les tissus، واحد les travées جدد، باش يدخلوا ويغذوا العضلة من الداخل. دوك نشوفوها في schéma افضل باش تفهموا، على بالي هكا ما فهمتوهاش. Chaque fibre musculaire est également entourée de tissu conjonctif يسموه l'endomysium. يسمى، شوف، هذا fibre musculaire وحده، هذا ايه، هذا ال fibre musculaire دايرة به وحده tissu conjonctif يسموها endomysium. Endo ياك نعرفو بلي الداخل. Provenant du périmysium، جاية provenant، جي هذه جاية منها اللي راهي على برا، وهذه كامل تحوط بهم وحده يسموها épimysium. هذو les tissus conjonctifs اللي دايرين بال muscle. كيف endomysium جاي الداخل وتحيط بها؟ كيف جاي الداخل تحيط بها؟ ايه، تحيط بال fibre، هي تحيط بال fibre. ايه. دايرة بال fibre، والاخرين دايرين بالحاجة الفوقانيه، والاخرين دايرة بالحاجة الفوقانيه، هي طالعه. Les cellules musculaires ne se divisent pas. هذه لازم هذه طيح لكم QCM كيما راهي. Les cellules musculaires ما تنقسمش. Elles sont remplacées par division des cellules satellites. شكون هي اللي تعطي لها التجديد تاعها وكاع؟ واحد les tissus satellites. Satellites معناتها محيطيه، كيما الاقمار هكا محيطيه. هما اللي هذه ثاني لكم. كيقول لك les cellules musculaires ne se divisent pas، منين نجيبو ال muscle حنا؟ منين نطوع؟ هاي ماتت ال muscle، يخليك تعرف بلي الاخر تاعها محدود وتموت. وين نجيب واحد les cellules satellites، هما اللي رومبلاسيوها، هما اللي يعطونا tissu musculaire جديده. هذه ال schéma اللي كنا نشرحو فيها لهنا مش مفهومه مليح. النهاية تاع ال muscle كي يسموها ال tendon، وال ligament اللي يجمع بين وين، بين واش واش؟ Os os. بين os و os هو ال ligament. والنهاية العصبية تاع، النهاية عفوا تاع ال muscle هي ال tendon، ويلصق ثاني كينا كي كنا نشوفو في les cours تاع anatomie تاع l'ostéologie، نصيبو بلي insertion تاع les muscles الفلاني، l'insertion تاع ال muscle، ال muscle اللي يجي يلصق بهذا ال tendon. ال tendon. ايه، هو اللي يلصق مع l'os، soit يلصق في l'articulation، soit يلصق en dehors، برا من l'articulation. ها هو ال fibre هذا داير به tissu conjonctif، ها هو ال faisceau، ها هو l'endomysium، ها هو اللي داير هنا بال fibre. هنا قلنا هنا مشروحه مليح، l'endomysium داير بال le fibre musculaire est également داير بواش؟ شوف l'endomysium هنا تجي باينة هايله. شوف، ها هو fibre musculaire واحد، ها هو l'endomysium كاع. هذه هي les tissus conjonctifs، هادو tissu conjonctif، l'endomysium اللي يعطي لك اللي معمره les vaisseaux. ومن بعد هاد l'endomysium هذا داير بهذا كي يصنع faisceau، شكون اللي يدور به؟ ال périmysium. ومن بعد ال périmysium هذا داير بهذا ال faisceau، هذا ال faisceau كاع tissu conjonctif اللي دايرة بها كيسموها épimysium. Épimysium. هذا مشروح مليح هذا اللي هنايا، هذه ال schéma مشروحه هايلة باش تفهموا هذا ال tissu conjonctif كيفاش دايره. قلنا نعاودو: la cellule musculaire est formée de fibres، مجموعة les fibres تعطيك les faisceaux، مجموعة les faisceaux تعطيك cellule musculaire، ومجموعة من les faisceaux musculaires تعطي لك العضله، تعطيك العضله تنتهي بالوتر، صح؟ كي نعاودو نولو ال tissu conjonctif، le fibre شكون يدور به؟ L'endomysium. Endo قلت لك حاجة ديال الداخل، عكس exo كي كنا نشوفو endo. وال péri قلت لك جاية محيطيه، périmysium محيطيه، بصح غير بهذا ماشي بهذا كاع. اللي دايرة بها كاع يسموها épimysium. ها هي وينه، هاي les vaisseaux sanguins تسيبوهم لهنايا في هذا ال périmysium. ها هم هنا vaisseau لهنايا و veine هنايا هذا، ومن بعد هما يمدوا لداخل، يدخلوا لداخل الشعير الدموية كاع اللي assurer la vascularisation تاع les tissus musculaires هادو. صح، نروحو دروك. قال لك une seule cellule musculaire constitue une fibre musculaire. Elle mesure 10 à 100 micromètres de diamètre et une longueur peut atteindre plusieurs centimètres. Une seule cellule musculaire معناتها خلية واحدة constitue، خلية واحدة تصنع لك fibre واحد، خلية واحدة، خلية musculaire واحدة تصنع لك fibre musculaire واحد. هذا ال fibre musculaire العرض تاعو قال لك من 10 حتى ل 100 micromètres، وال diamètre تاعو اصبر، لا لا، ايه، de diamètre القطر تاعو، بصح la longueur تاعو، الطول تاعو قادر تلحق حتى ل 10 سنتيمتر، حتى لسنتيمترات، كيما ال muscle هذا par exemple. هذا ال muscle تيب longueur muscle تاع الاخر من حتى لهنايا قادر يلحق حتى ل 20 15 centimètres normal، راك فاهم؟ صح، on peut atteindre plusieurs centimètres. Elle est délimitée par une membrane cellulaire يسموه la membrane basale. قبل ما تشوفوا لهنايا هاد la cellule délimitée معناتها محدودة بواحد la membrane cellulaire يسموه la membrane basale. هاد la membrane basale اللي يحد la cellule musculaire كيفاش يسموه؟ sarcolemme. باش ماشي من بعد تقول لي شتا هي sarcolemme. Sarcolemme راني فهمتو واش هو، membrane basale ي délimiter هاد la cellule. فهمت؟ وراه ايه، une membrane basale plus une membrane cellulaire plus membrane basale، زوج يصنعوا لك sarcolemme. انا ما قريتهاش مليح. Elle est délimitée par une membrane cellulaire plus membrane basale، وهذا الزوج يسموهم sarcolemme. سمي هذا الزوج مع بعض. ايه، يسموهم sarcolemme. Elle est composée d'un ensemble de myofibrilles. على من رانا نحكو دروك؟ Elle est composée، شكون هي؟ La cellule musculaire. La cellule musculaire اللي قلنا constitue une seule cellule musculaire constitue un fibre ولا le fibre musculaire. La cellule musculaire هذه composée d'un ensemble de myofibrilles، ولا la cellule musculaire، ولا قال لك هي وحده تصنع لنا ال fibre musculaire هكذا، ياك؟ صح. هاد ال fibre musculaire ولا هاد la cellule musculaire composée d'un ensemble de myofibrilles، مجموعة من myofibrilles. Myofibrilles حاجة اصغر منها. اسمه fibre فيه بزاف. يعطيك الصحة. Fibre فيه دروك هذاك ال fibre واحد زدنا دخلنا فيه ورانا نتعمقوا فيه، هو مجموعة من les myofibrilles et les différents organites. هاد la cellule فيها les myofibrilles وفيها هذه cellule، مهما تكون cellule musculaire، صح. ال particularité تاعها انها فيها les organites هذوك، appareil de Golgi ولا les ribosomes ولا الله يسهل، بصح فيها les myofibrilles. ال constituant principal هو les myofibrilles. Les myofibrilles هذو sont entourées، مازلنا كل وحده ثاني تحيط بهم، رانا غير ندخلوا في ال détail، وكل وحده عندها غشاء تاعها وعندها خدمتها. Les myofibrilles sont entourées، ثان دايرة بهم، entourées par le cytoplasme de la cellule musculaire appelé sarcoplasme. Le sarcoplasme شنو هو؟ C'est le cytoplasme de cellule musculaire اللي داير بهاد les myofibrilles. نفس هذه sarcolemme؟ اه لا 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 لا، مش نفسها. قلنا sarcolemme ي délimiter لك هاد la cellule musculaire كاع. درك la cellule musculaire اللي délimiter ها la cellule musculaire، نقولوا هذه فيها noyau، ايه، هذه هي، هذه constituée de myofibrilles، معمره myofibrilles، صح. هذا شكون ي délimiter ها؟ قال لك une membrane cellulaire و une membrane basale. انا نرسم لكم هكا، مانيش عارف كيف دايرين، بصح انا نرسمهم لكم هكا. هذا نسموه خلاص sarcolemme. كملنا مع هذو، ça y est. دوكا انا حين ندخلو هنا نديرو grossissement. هنايا كي درنا grossissement صبنا مجموعة من les myofibrilles، مجموعة من ال myofibrilles يشكلوا لنا هاد la cellule اللي كنت راسمها لكم الساعه. هذا entouré par quoi؟ Par هذه قلنا بلي هذا هو الهيوله تاع la cellule، قلنا c'est le cytoplasme. هاد le cytoplasme داير بهاد les myofibrilles، كيفاش نسموه؟ نسموه sarcoplasme، جاية من cytoplasme. Sarco جاية من ال muscle هذا strié، و plasme جاية من cytoplasme، sarcoplasme. والاخرى هنايا sarcolemme، هذه جاية من بالك هذا membrane غشاء، يعطيك الصحه، غشاء membrane cellulaire مع membrane غشاء basale. و sarco قلت لكم جاية دائما من muscle strié. رانا sarcoplasme contenant plusieurs noyaux périphériques. هاد les myofibrilles هادو contenant de plusieurs noyaux périphériques، فيها هاد les noyaux périphériques، noyaux périphériques et فيها des noyaux périphériques et sarcosomes. Les sarcosomes هما les mitochondries تاع les cellules musculaires. يعطيك الصحة. قلت لكم باللي فيها organites وفيها des noyaux، myofibrilles و organites. Les myofibrilles ها هم هنا داير بهم sarcoplasme، وال sarcoplasme فيه contenant des noyaux périphériques يسموهم des sarcosomes، ولا يسموهم لا لا noyaux périphériques وحدهم، وداير بها ثاني كاين des sarcosomes اللي هما mitochondries. مريقلة. Le sarcoplasme comprend aussi des réticulum sarcoplasmique. Le sarcoplasme في حد ذاته، هذا الغشاء هذا، الهيولة هذه في حد ذاتها فيها comprend aussi des réticulum، فيها des réticulum وفيها les mitochondries. Mitochondries يسموها sarcosome، و les réticulum يسموهم réticulum sarcoplasmique. حنا كنا نسموه réticulum endoplasmique parce que جاية لداخل l'endoplasme، جاية لداخل السيتوبلازم. دروك سموها sarcoplasmique parce que جاية في السيتوبلازم تاع les cellules musculaires lisses. مفهوم؟ ها هي وين الشرح يختصر لك myofibrille، myofibrille deux، هذا myofibrille deux. هذو هما les myofibrilles، هذو اللي من الداخل اللي دايرين بو. هذه هي la cellule كامل، هي la cellule musculaire، قلنا مكونة من myofibrilles. ال myofibrilles داير بهم واحد la membrane plasmique plus la membrane basale اللي يسموه sarcolemme، ها هو هنا. هذا ال myofibrilles دايرين بها réticulum sarcoplasmique، وفيه ثاني كينا les mitochondries، وفيه les noyaux en périphérie. هذو هما، هذا هو الشيء. لو كان نروحو لل sarcoplasme، ال sarcoplasme قلنا هو le cytoplasme de la cellule musculaire. Le sarcoplasme هو le cytoplasme de la cellule musculaire. السيتوبلازم تاع اللي تجي فيه les myofibrilles. اللي تجي فيه myofibrilles. هذه cellule musculaire، هذا كامل هذا هو السيتوبلازم تاعها ولا sarcoplasme، يسموه sarcoplasme، صح. فيه nombreux noyaux périphériques. Périphérique معناتها جاية مش جاية في ال centre، ايه جاية في هكا في المحيط. Nombreux sarcomères. ال sarcomères قلنا هما شنو هما؟ Mitochondries. لا لا، les mitochondries هما sarcosomes هذيك. Les sarcosomes، ايه، nombreux sarcosomes mitochondries. انا غلطت في الاخر. Réticulum sarcoplasmique lisse، هذا قال لك هنا راه يحكي لك الهيوله، le cytoplasme تاع myofibrilles. الخلايا العضلية هذو فيهم les noyaux en périphérie، فيهم les mitochondries، فيهم réticulum اللي هي الشبكة الهيوليه الفعاله، les réticulum تاع les cellules musculaires، réticulum cytoplasmique lisse، فيهم واحد les tubules اللي يسموهم les tubules T، وفيهم les myofibrilles. Les myofibrilles اللي هما هادو. لو شوف دوكا نروحو لل myofibrilles باش نعاودو نديرو اختصار صغير. La cellule musculaire ou le fibre musculaire est constitué de myofibrilles. Le myofibrille qui occupe la majeure partie du cytoplasme. وهذا السيتوبلازم هو ال sarcoplasme اللي فيه هادو صوالح. يسمى كنت تبغوا تقسموا les cellules musculaires deux entités، زعما deux composants principaux، تقول لي باللي myofibrilles و sarcoplasme. ال myofibrilles occupent la majeure partie، هو الكبيرة كاع، du cytoplasme et se regroupent en faisceaux qui forment et se groupent en faisceaux qui forment en coupe longitudinale. كي نقطعوها en coupe longitudinale طوليه نصيبو des colonnes، نصيبو واحد les colonnes. Même دروك في ال myofibrille ولا زادنا دخلنا في ال myofibrille، وال myofibrille كي دخلنا فيه نصيبو les colonnes يسموهم les colonnes de Leydig، Leydig هذه ولا Leydig ولا. وثاني نصيبو des polygones en coupe transversale. اذا قطعناها en longitudinale هكا طوليا نصيبو des colonnes de شكون؟ Leydig هادو. واذا قطعناها هك en coupe transversale ولا horizontale، نصيبو des polygones، كيف يسموهم؟ Polygones les champs de Cunningham هذا ولا كيسموها. خلاص، نصيبو des polygones كي نقطعوها هكا، نصيبو هذا الشكل. وكي نقطعوها دوك بالك يبان لك des schémas باش تزيدو تفهمو mieux. هاهي une coupe longitudinale هنا، هاهي الاولى الفوقانيه en coupe longitudinale واحد. هادو هما les colonnes، يسموهم les colonnes de Leydig. ها كتبهم هنا، colonnes de حنا رانا داخل في ال myofibrilles. مش عارف كيف مازال او. وهنايا هادو هما اللي شوف كيف دايرين les polygones de polygones. هادو هما. هنا رانا داخل في ال myofibrilles. ايه، كي نقطعوه طوليا نصيبو هكذا، كي نقطعوه عرضيا نصيبو هكذا. ها هم من هنا ثاني يبانو بشكل افضل. Des notions générales، un myofibrille. دوكا في ال myofibrille composé de nombreux sarcomères. Les sarcomères شنو هما؟ Les sarcomères هو ال membrane. لا، هذاك sarcolemme، membrane زاد بازا sarcomère. ال sarcomère هي l'unité اللي تشكل لك هذا الخليه، كيما هنايا، هنا هذا sarcomère، هذا sarcomère، هذا sarcomère، يعطي لك myofibrille. و myofibrille زايد myofibrille زايد myofibrille يعطي لك يعطيك filament ولا myofilament زايد myofilament يعطيك fibre. Donc un myofibrille هو nombreux sarcomères. Un myofibrille مكون من عدة sarcomères. شو رانا غير ندخلو ندخلو ندخلو. Un sarcomère مكون من مجموعة من ال myofilaments. Un myofilament متكون من l'actine، troponine و tropomyosine، زائد filament épais de myosine. Un myofilament فيه filament fin، فيه filament رقيق و filament épais خشين، صح؟ هذا شو هو؟ Myofilament هكذا. هذا الرقيق هذا كون نديرو le grossissement نصيبو فيه filament d'actine، filament de troponine و tropomyosine، نصيبو فيه actine، troponine، tropomyosine. وهذا filament يسمو l'épais، هذا يسموه filament épais de myosine. نعاودو نقلعو من تحت سيد، نعاودو نقلعو من filament fin زايد filament épais de myosine يعطيك myofilament. مجموعة من les myofilaments يعطيك sarcomère. Sarcomère هو العضو ولا الحاجة المسؤولة، هذيك structure، هذيك الخلية ولا كيف حبيتو تسموها، المسؤولة عن الانقباض، الانفصال، la contraction. المجموعة من les sarcomères هادو تعطيك myofibrille. مجموعة من les myofibrilles تعطي لك هذا، اش تعطي لك؟ Le fibre musculaire. هو كي دار fibre musculaire، نقول له هنايا مجموعة منه يعطي لك faisceau، مجموعة les faisceaux تعطي لك muscle، وخلاص بلا ما نحكوا الحاجات اللي دارين بهم. نروح لل sarcomère اللي قلت لكم باللي مجموعة منه يعطيكم myofilament. مجموعة من ال sarcomère يعطي لك myofibrille، وال sarcomère متكون من ال myofilament. هاي فيها صوالح بزاف صعب، راهي كيما القرنون. Les myofibrilles s'organisent en cylindre. قلنا les myofibrilles، نعاودو منا ثان وراه myofibrilles. هذو les myofibrilles s'organisent en cylindre، متكون من اسطوانات مع كامل الاخرين، disposés parallèlement et présentant des striations périodiques. Striations périodiques معناتها منين ذاك تفوت عليهم شريط هكا. هما myofilaments راهم هكا parallèles متوازنين، ومنين ذاك يفوت عليهم شريط، striations périodiques. Périodique شغل من وقت من بلاصه للاخر حتى يجي لهنا myofibrille. صاري لها كيما التلفزيون، نهار اللي يطفى ويدير لك هذيك الشاشه، هذيك الموجه، ومن بعد منين ذاك تفوت حاجه في الوسط هكا، حاجه في الوسط هكا. هذه صاري لها كيما هكا. Caractérisée par l'alternance de bandes sombres de bandes معناتها شريط، sombre معناتها عاتم، اسود عاتم، anisotropes. Aniso معناتها ما عندوش اللون ولا ما يديرش هذا الاخر. Et bande claire isotrope. هذو هنايا مبينيهم، ها هم. شوف، هذا هو، هذا شو هو؟ Myofibre. هذا هو myofibrille. ها myofibrille s'organise en bandes هم parallèles. ها هو واحد هنا، ها هو واحد هنا، ها هو واحد هنا، myofibrille. ومن بعد يجي bande ها هي sombre، ومن بعد كي تجي bande claire، bande sombre، ومن بعد bande claire وهي رايحه. هذول les bandes شنو في ال myo؟ Myofibrille. هذا complet، هذا كاع myofibrille. ايه. هذا myofilament. فيه. هذا اسمه myofilament هذا. Myofilament، oui صح. هذه ال bande دوك يشرح لك هاد les bandes. La partie centrale des bandes, la partie centrale des bandes est marquée par la strie Z. ها la partie centrale تاع هذه، شو هذه ال bande يسموها bande I. هذه ال bande Z جاية من strie ل strie، من هنا لهنا، من strie Z ل strie Z. هذا يقولوا له strie Z، ايه صح. هذه هي sarcomère، هذه sarcomère. راكم معايا ولا ما كنتش معايا؟ Sarcomère هذا، هذه ولا قصده ولا هذا الخط اللي راه هكا؟ لا لا، هذا normalement هذا sarcomère على حسب مو كاتب لك لهنا. هذا م strie، هذه strie Z ل strie Z، هذا sarcomère. في الوسط شتا كاين؟ كاين bande يسموها bande H، وفي الاخر كاين strie M، وكاين هنايا bande وحده اخرى يسموها bande A. دوك هنا مشارحينهم مليح. La partie centrale des bandes I، la bande I قال لك هذه منين جايه لوين؟ منا لهنايا. Entre zone، entre هذه ال disque Z مع ال disque Z بيناتهم كاين unité اسمها sarcomère، صح. نروحو لهذه تبين لنا مليح. هذه ال zone Z قال لك مسميه Z parce que هكا تجي زيكزاكي، صح. هذه باش تفهموا ال sarcomère ورا هذا شا هو، هذا sarcomère، صح. هذه ال zone هي la zone sombre. علاه sombre؟ Parce que فيها هذا ال fibre، هذا ال fibre épais. قلنا في un myofilament فيه filament fin، filament épais de myosine، فيه filament d'actine، filament de myosine. هذا ال filament de myosine، هذا الاحمر، هذا هو ال filament épais اللي يخلي لك هذه ال zone sombre، وهذا الازرق هو ال filament d'actine اللي هو fin، صح. هذه zone claire ومن بعد تجي zone sombre ومن بعد تجي zone claire. هذا كامل هو sarcomère، صح. في ال centre تاع ال sarcomère كاين هذا ال zone يسموها la zone H. هذه برك، هذه c'est zone H. Zone H هذه فيها فقط le filament épais، le filament épais هذا الاحمر برك. هذه zone H كي تصرى la contraction musculaire هي اللي تضيق، هي اللي يقربوا ليها هادو زياد تضيق فقط، صح. هذا ال bande اللي فيها filament d'actine مع filament de myosine يسموها ال bande A، صح. Le centre تاع هذه la zone H يسموها la ligne M. عندنا la ligne Z هي ال centre، هي اللي تقسم لنا sarcomère مع sarcomère، يلصق sarcomère مع sarcomère في la ligne Z باش ما يتقطعش، يكون هكا متشابك باه يكون لاصق في روحه مليح. هذيك يكون هكا على شكل la ligne Z، هكا شغل يكون داير، فهمت؟ صح. نروحوا لهنا نشرحوهم بالعقل. قال لك la partie centrale des bandes I. Les bandes I وينهم؟ هما هادو les bandes I، هما اللي فيهم ال filament d'actine برك، les filaments fins برك. La partie centrale تاعهم هي هي la bande Z، هي la ligne Z. La bande I هي اللي فيها les filaments d'actine برك. La partie centrale تاعها marquée par la strie Z، la strie ولا هذا الخط اللي راني نقول لكم، ها نزيد نجيبكم هنا. خلاص مفهوم. Une zone claire اللي هي la zone H، هذه هي la zone claire. qui apparaît au milieu de la bande A. La bande A اللي هي من حتى لهنا، في ال milieu تاعها كاين zone H اللي هي claire، اللي فيها les filaments de myosine برك، les filaments épais، et elle-même centrée par la ligne M. هي centrée par la ligne M اللي هو هذا، مفهوم؟ L'élément répétitif et fonctionnel de base est le sarcomère. L'élément répétitif معناتها l'élément اللي يتعاود، هذا هو ال sarcomère، هو l'élément de base. واحد حدا واحد، واحد حدا واحد، يعطيك myofibrille. مجموعة ال myofibrilles تعطيك myofilament، مجموعة من ال myofilament تعطيك fibre، وهي رايحة حتى تلحق ال muscle. هاد le sarcomère délimité par deux zones, deux stries اللي هما les stries Z. ها هي نعاودو فيها صح. هنايا ها كيفاش باينين هنايا، هما رسمهم لك لهنا. هذه zone épais ولا filament de myosine، هذه filament d'actine اللي هي fin، وهذا la strie Z اللي تحد لك sarcomère مع sarcomère. هذه la ligne H اللي هي claire centrée par la ligne M، وهذه la bande A، وهذا كامل un sarcomère، صح. هذه اللي l'ultrastructure اللي هي sarcomère زائد sarcomère، ثاني يعاود لك مجموعة bande sombre ومن بعد كلير وكاع كينا، صح. هذا ال myosine، هذا ال épais هذا هو ال myosine، وهذا ال fin هو l'actine. الخدمة تاع ال filament de myosine مع ال filament d'actine هي اللي دير لك la contraction. اللي جايين حنا قلنا شكون هو المسؤول عن ال contraction؟ هو sarcomère. ال sarcomère هو المسؤول. Donc un sarcomère est délimité par deux stries Z، هذه مفهومه، هذوك اللي دايرين هاك. Entre deux stries Z, on trouve une bande A et une demi-bande I. ها هي وين نعاود نولو لهنا، ها هي la bande A من هنايا لهنا هذه، و demi-bande I، parce que هذه كامل هي ال bande I. هذه وين راهو دايرها؟ هذه كامل هي ال bande I، بصح هو فيها نص منها برك. Très bien. هذه ال bande A هي claire parce que قلت لكم فيها les filaments sombres، هذوك les filaments de myosine. ال bande I claire parce que فيها filaments d'actine اللي هما و une strie H و ligne M شفناها. Le sarcomère est l'unité contractile، انا غير نعاودو فيها. L'ultrastructure de la هاو ال sarcomère، هاي la ligne Z، هاهم les myofibrilles، هاو la membrane. هو اللي يخلي تخلص مع بعض. هو اللي يخلي. دوكا في هذا قلنا الساعة باللي هذا اللي داير به هو دوكا هاد la membrane plasmique، هذا اللي قلنا الساعة داير به. هاد la membrane plasmique يدير كيما كنت نقول لكم invagination، شغل تطاولات تاع la membrane plasmique. يبعث صوالح، كي يبعث هاد الصوالح كيما هكا كيسموها هذه tubule، يسموه tubule T. هاد الصوالح اللي يدخلوا، شوف la membrane plasmique يبعث واحد الصوالح يدخلوا في الوسط، يسموهم la membrane T او des tubules T. هذا ال membrane تاع ال membrane اللي داير بس ايه، اللي داير بس بال myofibrille. ال myofibrille ايه. ولا بال myofilament. يخرج منه استطالات. يخرج منه استطالات الصحة، تعطينا la membrane T. هاد des tubules T، هذا ال tubule T، بين ال tubule T وال tubule T كاين réticulum sarcoplasmique، هي réticulum sarcoplasmique. هادو علاه راني نقول لكم عليهم؟ Parce que هما اللي يعاونونا في la contraction، هما اللي يعاونونا في la contraction musculaire. دوك نشوفوهم. شوف، هذه هي، ها هو la tubule T، ها هو هذا الاخر، هذا les citernes، هاد كيما citernes معمرين، هادو اللي normalement اللي فيهم الكالسيوم. ها هم déjà، ها هو قال لك هادو فيهم الكالسيوم، parce que الكالسيوم هو اللي يخلي كي يلحق ليه ال potentiel d'action، ولا يقولوا له كيف كنتو تسموه ذاك فرط استقطاب ولا مش عارف كيف كنتو تسموه في ال terminale، كيف كنا نسموه؟ كمون العمل. كي يلحق ال potentiel d'action هذا كمون العمل يتسيكريتا هذا الكالسيوم، وهو اللي يخلي la contraction تصرا، هو و l'ATP وكاع، صح. و réticulum sarcoplasmique قلت لكم ما بيناتهم، ها هي بين هذه réticulum sarcoplasmique، هذا ال membrane T، هذو les citernes. Le système T او يحكي لك عليه، انا سبقت لكم به. Système transverse. Transverse معناتها هكا فايت هكا او دي ايه فايت هكا horizontal، فايت هكا كيما راكم تشوفوا فيه. الاخرين normalement هو هنا ماشي transverse، normalement vertical ولا قصدو، parce que ال système T هذه الا جاي transverse هذا قاسمو يولي العكس، الله من يعرف. كيما هنا راه transverse. ايه بصح هذا ال myofibrille راه هنا vertical. المهم قال لك transverse. L'origine تاع هذا le système T هو l'invagination de la membrane plasmique كيما كنت نقول لكم. Il entoure chaque myofibrille. صاير داير ب chaque myofibrille. Le rôle تاعو transport le calcium de l'extérieur à l'intérieur de la cellule. الكالسيوم يكون à l'extérieur de la cellule، يجي لهنا ومن بعد يدخل في le système T. وقلت لكم الكالسيوم هو مهم لكمون العمل، potentiel d'action. هو اسمه. ايه، ودوكا ال réticulum sarcoplasmique اللي جاية بهذا، ce sont des tubules longitudinaux qui entourent chaque myofibrille. ها هم هنا، ها هم ال réticulum endoplasmique، هنا système T، وهذا réticulum qui entoure chaque myofibrille، ماشي myofilament، myofibrille. داخل. Il fusionne toujours de part et d'autre du tubule T pour former deux citernes terminaux. كي يتلاقاو لهنا عند le tubule T يخدم لك une citerne. شغل كي يتلاقى نتايا tuyau مع tuyau مع tuyau كاع، كي يتلاقاو لهنا يسموا لنا tuyau كبير، يسموه كيفاش يسموه؟ citerne. يسموه citerne معمرة بواش؟ système tubule T يجيب الكالسيوم Ca2+، وهما ثاني كينا ينقلوا هذا الكالسيوم ويخليه يدور. ال réticulum كي يتلاقاو مع هذا ايه، réticulum sarcoplasmique sont des tubules، هما عبارة عن واحد les tubules هكا جاية longitudinales، تتلاقى، وكي تتلاقى تصنع لنا citerne. هاد les tubules كي يتلاقاو يصنعوا لنا citerne. هادو هما les citernes، هادو كيما تشوفوا بهم هنا، هذا citerne، صح، pour former deux citernes. شوف، deux citernes terminales plus un système T صنع لنا ce qu'on appelle un triade. Triade حاجة ثلاثية، هذا citerne، هذا citerne مع واحد système T، triade ثلاثة، un citerne الأول، deux système T، ثلاثة citerne deuxième، يعطي لك triade، مفهومة؟ النهاية تاع citerne، ثم هذه citerne ايه الطرف تاعها مع tubule T. مع citerne واحدة أخرى تعطيك triade. Citerne اللي حداها، citerne هذه مع tubule مع citerne الأخرى تعطيك triade. هذو ثلاثة يسموهم triade، ثلاثة tri، قلت لكم ثلاثة هما triade. هذو يصنع لك triade، هذا هو ال triade. ها هو citerne، ها هو هنا رسمو لك خير، ها هو tubule transverse اللي هو système T مع citerne terminale، citerne هذا وال citerne هذا يعطي لك système T. هنايا هاي l'invagination تاع الاخر، شوف من الكالسيوم من برا يدخل لهنايا، الكالسيوم يدخل داخل ال cellule على هذا système T، وهذا les tubules، هذا les tubules، هذا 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 هنا شي هذه شو هذا؟ هنا تاع citerne. هذا هي citerne، très bien، citerne terminale، هذا citerne وهذا tubule، هذا هو triade. هذا ثلاثة déjà هاي كاتبها لي، tubule terminal، صح. تا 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 contraction musculaire. دوك نروحو للخدمة، كي رانا نحكو كاع دروك نحكو على الخدمة. La contraction musculaire se traduit par un raccourcissement des fibres musculaires qui est visible uniquement au niveau du bande I ولا les bandes claires. Les bandes claires قلنا ها هذه les bandes I، قلنا يبداو منا حتى لهنا، ياك مانيش غلط؟ هذا الزاد في وسطها، هذه هي ال bande I. قبل باش نعاودو نولو باش تتفكروا باش ما نكونوش غالطين، هاي ال bande I، هذه ال bande I. La contraction نشوفوها فقط في هاد la bande claire. هنايا هادو الحمر، la bande sombre ما تحركش كاع، ما تحركش. هذا الزرق، هذا ال bande، le fibre، le filament d'actine هو اللي يجبد ال filament، هما اللي ينجبدوا لداخل، ينجبدوا لداخل، هذا يجي من وهذا يجي من حتى تلصق، يتقاربوا، هكذا تصرى la contraction. C'est un raccourcissement. Raccourcissement معناتها ضيق، تكون هكا تولي هكا، هي صغار. Raccourcissement des fibres musculaires qui est visible uniquement au niveau de la bande I ولا اسمها la bande claire, alors que les bandes A sombres gardent une longueur constante, une longueur constante. هذه لازم هذه تنتشفوا عليها، هذه قادر تطيح لكم، صح. Lors de la contraction musculaire, les myofilaments de myosine, les filaments de myosine هذو عفوا هذو الحمر glissent entre les myofilaments d'actine. هما يجبدوا les filaments d'actine هذو، باش كي يجبدوهم هنا تصرى لك la contraction. هما يقعدوا كيما راهم، يجبدوا هذو من وهذو من، هذه تضيق وهذه تضيق منا، وهذو يجبدوا هذيك منا تضيق وتصرى لك raccourcissement. Le muscle en repos شوف كيفاش يكون، و muscle contracté كي يكون contraction شوف كيفاش تضيق هذه، وهذه تقعد constante، مفهومه؟ سميتو الحمر هما اللي جبدوا الزروقه. يعطيك الصحه، الزروقه هما les filaments d'actine، هما الزروقه هما اللي يتحركوا. ها هي لهنايا، هذه لهنا كيف كيف. صح، شوف هنا واش قال لك: la présence de calcium permet l'interaction entre la myosine et l'actine. بلا كالسيوم ما يصرا والو، ما كاش خدمه. بلا كالسيوم الخدمة ما تصراش. هذا contraction قصدو. ايه، contraction هذا. كالسيوم راه في داك système T. في ايه، يجي من يدخلوا système T، ايه، يدخلوا من برا. صح، هذا ثاني كينا هذه la contraction musculaire، régulation de la contraction. دوكا la contraction لازم تتريغلا. La régulation de la contraction est réalisée par les molécules associées à la molécule d'actine. واحد les molécules مرتبطين ب la molécule d'actine هما اللي assurer لك هذه la contraction. Au repos, la tropomyosine masque le site de la liaison actine-myosine. كي يكون ال muscle مريح، يجي واحد العفسة اسمها tropomyosine، هي اللي تماسكي لنا، parce que la contraction تصرا مع l'actine myosine. هذا اكتين وراه هذا l'actine، هذا الازرق، وهذا اللي يلصق فيه myosine. Donc في ال repos يجي هذا واسمو tropomyosine، هذا اللي راكم تشوفوا فيه، يماسكي هذا ال site اللي يلصق فيه. نقولوا كان داير له يدو كيما هكا، قال له دير روح الصق فيا، قال ال myosine اروح l'actine الصق فيا، يشدوها كي يجبد. كي تكون في ال repos، باه ما تصراش contraction، يجي tropomyosine يغطي هذا ال site، يغطيه كامل باش ما يلصقش فيه وما تصراش la contraction. هذه الحاجة الاولى. La libération de ce site est sous l'influence des ions calcium initialement contenus dans les citernes du réticulum sarcoplasmique. ثاني، اذا ما كانش كاين الكالسيوم، اذا ما كانش الكالسيوم، علاه des fois نقولوا لواحد كي يصراو عنده les crampes، نقولوا له باللي ممكن الكالسيوم راهو ناقصك، les crampes musculaires، يولي شغل ال muscle يدير contraction ما يعاودش ما يوليش l'état libre، يقعد هكا contracté. ايه، يبقى متقلص. يبقى متقلص. هنا يقولوا له ممكن ما عندكش كالسيوم، parce que الكالسيوم ثاني مهم في هاد la contraction وهاد الاخر، الخدمة تاع la contraction تاع le muscle، فهمتني؟ هذه الحاجة ال deuxième. الكالسيوم هو يخليه يتقلص. هو يخليه يتقلص وبعد يقول لك لا c'est les citernes كيما هو يخليه يتقلص ويخليه في نفس الوقت ثاني كي يتليبيرا ما يخليش، سما كي يجي واحد اخر في بلاصتو ولا كي تجي ديك هذا. ايه، tropomyosine. لا لا، الكالسيوم خدمته وحدها. قلنا potentiel d'action الكالسيوم، الا ما جابش potentiel d'action واحد اخر، ها ال muscle يقعد في l'état تاع soit تاع ال repos soit تاع ال travail، يقعد كيما راه. صح، l'influx nerveux، هاد l'influx nerveux، تعرفوا l'influx nerveux، السيالة العصبية، provoque une dépolarisation هذه de la membrane plasmique qui s'étend le long des membranes du système T. هذا ال membrane plasmique يجي اودي ال potentiel d'action هذا يجي la dé ايه السيال العصبي، la dépolarisation تجي تنتقل منا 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 ومن بعد تدخل في ال système T، puis est transférée au ومن بعد تروح le réticulum الشبكة الهوية par l'intermédiaire des triades، les triades اللي قلنا، citerne مع système T مع citerne واحدة اخرى، provoque من بعد هما provoque la libération du calcium qui active la contraction musculaire. Le calcium qui active la contraction musculaire. نشرح لنا كيف من الرسالة العصبية. يعطيك الصحة، حتى تجي حتى بقات حاجة برك ربما ما شرحناهاش. هذا ال myosine، هذا l'actine، كي تصرا ال glissement هذه، كي تصرا ثاني l'ATP، ما حكيناش عليها لهنايا، ربما راه دايرها في ال schéma ما شفناهاش. ها هي وين l'ATP. l'ATP ثاني عندها rôle important. شت هذا كي تكون كاينه ATP، كي تكون عندك طاقه، الانسان كي يموت معناتها ما كاش ATP، ما كاش حاجة تحركو. هاد l'ATP كي تلصق، مثلا ندير لكم هذا ال myosine، ندير لكم هذا ال myosine، هذا l'actine، ايه، l'ATP كي تجي، ولا نرسمو لكم هكا داير خير. l'ATP كي تجي تتفيكسا لهنايا، تهبط هذا شغل تثقلو. تفيكسا في ال myosine. هي في الحق تعطيلو énergie، بصح انا باه نفهمها، باه تفهموها زعما ال rôle تاعها، شغل تهبط هذا ال myosine باه يلصق، شغل تثقلو. كي تثقلو تولي ADP، كي يولي ADP شغل خفيف، يعاود يترفع، كي يعاود يترفع يجرو معاه، ومن بعد تجي l'ATP تعاود تجي تلصقو، كي يولي ADP يعاود يطلعو يجرو. وهي رايحه ويجر فيه، تصرا contraction، بعد يعاود يرجع، تصرا contraction، يعاود يرجع. هذه هي le système تاع ال contraction. وشكون اللي يديرها؟ في filament d'actine. هذا ال disque Z قلنا اللي délimiter لك les sarcomères. هذه هي، هذا هو ال cours تاعكم تاع les tissus musculaires. دوكا نروحو نشوفو في les questions تاعكم تاع 2021، تاع العام اللي فات. نشوفو par exemple الا رانا قرينا مليح وفهمتو مليح. هذا سؤال العاشر، قال لك le tissu musculaire strié est sous l'influence de SNC، système nerveux central، صحيح ولا غلطة؟ صح. Très bien. Présente des striations transversales. Transversales معناتها هكذايا. Horizontales. صح. Les cellules musculaires se divisent lentement. هذه صحيحة ولا غلطة؟ ما تديفيزيش كاع. يعطيك الصحة. Les cellules musculaires، قلنا les cellules musculaires ne se divisent jamais. Ne se divisent pas. C'est un tissu vascularisé. صحيحة ولا غلطة؟ ايه صحيح. ايه، parce que غلط، قلنا tissu conjonctif، هذاك tissu conjonctif فيه les vaisseaux. يعطيك الصحة. هذوك اللي كنا نشوفو فيهم هذيك péri épimysium. ايه، épimysium ولا مش عارف mysium هذوك، صح. Sa matrice est abondante et élastique، صحيحة ولا غلطة؟ La matrice تاعو، شغل الاخرى تاعو، الحاجة الداخلانية تاعو abondante، شغل معمرة، et élastique. ولا صحيح هذه. صحيحة. علاه صحيحة؟ الحاجة الأولى علاه صحيحة؟ Parce que قال لك la réponse fausse. نعرفنا la réponse. لا. نديروها فيه. La réponse fausse، يعني cocher. لازم cocher. ديرها في la بالك، cocher la réponse fausse مادام عرفت بلي واحد réponse fausse. الحاجه ال deuxième انه صح ال muscle élastique parce que la contraction تحتاج يكون muscle élastique، تحتاج élasticité باش تصرى la contraction هذه والتحرك وكاع. الاخرى شنو معناتها élastique؟ Abondante la matrice، شغل abondante، شغل معمره ولا مانيش عارف. هي صح مع les myofibrilles، انا شفنا les myofibrilles. مع التالي. ايه صح. ثاني كاين السؤال رقم 19، le tissu musculaire strié est sous l'influence du système nerveux végétatif. غلط. هذه راه معود، هذه fausse. هاي وهذه les questions هكا في ساكن ال cytologie. SNV ودرك عاود يكتب إيه. يسمى لازم تتفكروا هذا، وكل ما تكونش فاهمها وما تقدرش تجاوب عليها. انا déjà اني قلت لكم قبل ما الاخر، قلت لكم هذا يطيحوا déjà، ها هي وين هي تحتنا direct. هذو مهمين، ومن بعد انت تزيد تريفيزي بهذو. Présente des striations visibles، صحيحه. Les cellules musculaires ne se divisent pas، ها نفس هذيك تاع الساعه. La dépolarisation du sarcolemme libère le calcium، صحيحه. Le sarcomère est l'élément fonctionnel de base، صحيحه. هذا deux questions على هاد ال tissu musculaire، normalement كاع تجيبوهم. وبالنسبه للناس اللي سقسوني على ال résumé، شوف هذا ال résumé كي تكون les cours فاهمهم وكاع تقدر تقرا منه، بصح باه تحكم résumé directement تقرا هكا les tissus musculaires، تقول تولي تقرا فيها هكا، تبان لي باللي ما تقدرش تبروفيتي وتدي منه وتفهم منه كيما كي تقرا ال cours كامل وتفهمو كيما شفناه حنايا. برك ما عليكم الا تدعونا بالخير وبارطاجيو مع اصحابكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.